Кӕм баппарӕн ис адӕймагӕн йе фсӕн бӕхы идон? Фӕстаг азты уый уӕлдай ахсджиаг у. Республикӕйы фӕндӕгтыл машинӕтӕ сбирӕ сты, афтӕмӕй та сын лӕууӕн бынӕттӕ нӕй. Цӕмӕн афтӕ рауад ӕмӕ аххосджын чи у, уымӕн дзуапп раттын зын у. Уӕдмӕ та уал машинӕты ӕвӕгӕсӕг рӕнхъытӕ джиуынц горӕты уынгты. Хъуыддаг кӕмӕй ӕмӕ цӕмӕй аразгӕ у, уый ӕмбарынц бӕрнон хицӕуттӕ. Фӕлӕ уавӕр иу бонмӕ фӕрогдӕр кӕнын Хуыцауы бон дӕр нӕу. Цы гӕнгӕ у уӕдӕ? Уый раиртасыныл архайдта не сфӕлдыстадон къорд. Фӕндӕгтыл мӕлдзгуыты губаччы хуызӕн змӕлд, дуканиты цур уӕгъд бынат нал баззад ӕмӕ дзы машинӕтӕй ацӕуӕн нӕй. Ӕдзӕсгомдӕр чи у, уый йӕ хӕдтулгӕ батӕры фистӕгӕй цӕуджыты фӕндӕгтӕм. Цӕмӕн афтӕ у? Дзуапп хуымӕтӕг. Горӕты нӕ фаг кӕнынц машинӕтӕн лӕууӕн бынӕттӕ. Шофыртӕ йӕ бӕргӕ ӕмбарынц, закъон халынц уый, фӕлӕ цы фӕуой? Фылдӕр хатт ӕндӕр гӕнӕн нӕ вӕййы ӕмӕ цӕмӕй бынат ссарон, уый тыххӕй мӕ бахъӕуы закъоны сӕрты ахизын. Уавӕр аивӕн ис бирӕуӕладзыгон лӕууӕн бынӕтты руаджы. Уӕвгӕ, Дзӕуджыхъӕуы иуӕй-иу районты фӕзындысты. Дыууӕ йеддӕмӕ уал не сты, фӕлӕ дзы алкӕцыйы дӕр бынат ис 100 машинӕйӕн. Ам аразӕм фондзуӕладзыгон бынат хӕдзар, кӕцыты уыдзӕнис 245 бынаты хӕдтулгӕйӕн, инвалидтӕн 15 бынаты. Ратдзыстӕм ӕй фидӕн ацафон. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы куыд ӕмбарын кӕнынц, афтӕмӕй горӕты сӕйраг уынгты ахӕм лӕууӕн бынӕттӕ ӕртӕйӕ къаддӕр хъуамӕ ма уа. Хъыгагӕн, хъуыддаг ныхасӕй дарддӕр нӕ цӕуы. Куы фӕрӕзтӕ нӕй, куы фадӕттӕ. Бирӕуӕладзыгон лӕууӕн бынӕттӕ саразын хъӕуы рахиз ӕмӕ галиу фарсы дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ уӕд центрон уӕнгтыл фӕндаггон змӕлд фӕрогдӕр уыдзӕн. Кӕй хъӕуа, уыдонӕн дӕр фистӕгӕй цӕуын дард нӕ бахъӕудзӕн, пайда уыдзысты хӕстӕг районты ӕмӕ хӕдзӕртты цӕрджытӕн дӕр. Ацы аз Дзӕуджыхъӕуы фӕнд кӕнынц машинӕтӕн ног паркинг саразын. 2025 азмӕ та Куйбышевы ӕмӕ Ватутины уынгты тигъыл хъуамӕ фӕзына стыр логистикон центр. Уый хъуамӕ фӕахъаз уа хӕстӕг уынгты машинӕты нымӕц фӕкъаддӕр кӕнынӕн. Фӕлӕ уыдон фӕндтӕ сты. Уӕдмӕ та горӕты центрон ӕмӕ историон уынгты машинӕтӕ ӕмызмӕлд кӕнынц. Зыхъуаты Жанна, Джиоты Николас, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.